Yehˬ hk'aw iˉ kaˆ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw paˉ awˬ hk'a dehꞈ na mehˍ. Chi teˇ hkui iˉ kaˆ tuˬ ve teˇ yehˬ le le htaꞈ teˇ yehˬ ve aꞈ 900 baꞈ ga piˇ ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo คณะรัฐมนตรี yawˇ hui jeˬ daꞈ leh jeˬ chiˆ taˍ ve hk'a suhˍ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ hk'aw iˉ kaˆ tuˬ ve yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ lehˬ, teˇ yehˬ le le htaꞈ teˇ yehˬ ve aꞈ 900 baꞈ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, hpu 900 baꞈ ve chi nawˬ hui yehˬ iˉ kaˆ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e awˬ g'a ca caˉ daꞈ e tuˬ le k'oˆ k'o, awˬ hk'aˇ nyiˇ hk'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hk'aˇ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to website awˬ hk'aw lo le, website QR code le chi ngaˬ awˬ hk'oˆ taˆ laˇ ve, chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui QR code le scan leh awˬ, nawˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve hpu ga ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui liꞈ teˇ hpaˍ te keu hpehꞈ ve yoˬ le. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ te g'a ve yoˬ le. QR code chi ve aꞈ scan loꞈ e leh, iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ bvuhꞈ keu piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ le, a shu yawˇ awˬ to chehˇ taˍ ve yehˬ naˍ baꞈ hk'aˇ suh iˉ kaˆ tuˬ kuiˬ awˬ ti เทศบาล maˇ k'oˆ le, อบต. awˬ hk'aw lo loꞈ e leh nawˬ hui awˬ lawn teˇ hpaˍ ca te keu hpehꞈ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ tuˬ ve aꞈ ga ve hpu teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a ca te keu ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, หลักฐานเอกสาร teˇ hpaˍ aˬ ma aˬ ma yehˇ ve le k'oˆ k'o, awˬ lawn teˇ yanˇ lehˬ, neˉ hui ve yehˬ naˍ baꞈ ceˇ mehˍ. Yehˬ ngaˬ chehˇ a ve law k'o le, yehˬ shehˍ hpaˇ ve yehˬ ngaˬ chehˇ a ve saˉ yaˇ te daꞈ ve teˇ hpaˍ liꞈ g'a yuˬ k'ai ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ law k'o, neˉ hui ve บัตรประจำตัวประชาชน g'a yuˬ k'ai ve ceˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh shehˆ yanˇ teˇ yanˇ a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ha htawnˍ a ve teˇ hpaˍ g'a yuˬ k'ai ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, nawˬ hui yehˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ ve law k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ tuˬ ve hpu 900 baꞈ ve chi teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, nawˬ hui yehˬ k'a hk'aw iˉ kaˆ tuˬ a ve yehˬ hk'aw mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai seˆ k'ai a ve kaꞈ, awˬ ha hk'a dehꞈ htawꞈ ceˇ. Hk'e te leh, aˉ k'aꞈ paˇ awˬ yehˬ hk'a peu-eˬ mawˬ ve awˬ ha kaꞈ hk'a dehꞈ htawꞈ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, awˬ ha htawꞈ a ve chi lehˬ, nawˬ ve yehˬ hk'aw lo iˉ kaˆ awˬ tehˬ awˬ na tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, หลักฐาน hpehꞈ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw taˇ leuˇ piˇ mehˍ. Yehˬ maˇ shaw suhˆ heꞈ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, aˉ k'aꞈ paˇ awˬ iˉ kaˆ tuˬ a ve yehˬ awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ te leh, yehˬ k'a hk'aw iˉ kaˆ tuˬ leh mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai seˆ k'ai taˍ ve awˬ ha teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawꞈ leh le, nawˬ hui awˬ lawn ca te keu hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yawˇ hui jeˬ daꞈ leh jeˬ chiˆ liꞈ hk'aˇ suh teˇ yehˬ ve aꞈ 900 baꞈ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ tuˬ ve yehˬ teˇ hpaˍ, hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ iˉ kaˆ tuˬ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o lehˬ le, nawˬ hui yehˬ awˬ ha htawꞈ peuˬ aˉ k'o, daꞈ kehˬ tuˬ teˇ hpaˍ te peuˬ aˉ law k'o le, nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo เทศบาล maˇ k'oˆ อบต. awˬ hk'aw lo le, iˉ kaˆ tuˬ ve hpu ga ve 900 baꞈ ve chi teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon awˬ lawn teˇ hpaˍ liꞈ teˇ hpaˍ haˆ g'a ca ยื่น ve yoˬ mehˍ. Hk'e te aˉ leh le, hpu chi teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui ve บัญชี พร้อมเพย์ le, หมายเลขบัตรประชาชน พร้อมเพย์ caˇ ve บัญชีธนาคารออมสิน maˇ k'oˆ le, nawˬ ve พร้อมเพย์ caˇ ve บัญชี awˬ hk'aw lo hpu teˇ pawˆ tiˉ รัฐบาล oˇ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh hpu 900 baꞈ g'a ve, iˉ kaˆ tuˬ ve hpu 900 baꞈ g'a ve k'oˆ ve ข้อความ SMS te leh awˬ link teˇ hpaˍ feu laˇ ve maˇ cawˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le, chi hk'e te feu laˬ ve law k'o, hiꞈ lehꞈ hiꞈ caˇ paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ nawˬ hui geh awˬ hiꞈ lehꞈ hiꞈ caˇ g'a tuˬ awˬ pon te loꞈ la taˍ ve ceˇ. Le hk'e k'o, iˉ kaˆ tuˬ ve ga ve hpu chi teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo Line hpawˇ maˇ k'oˆ, Messenger hpawˇ maˇ k'oˆ le, link teˇ hpaˍ feu laˇ ve maˇ cawˬ ceˇ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te leh hk'a dehꞈ nyi mehˍ. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hiꞈ lehꞈ hiꞈ caˇ paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ cawˬ laˬ ve law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a hk'aw luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve htaꞈ teˇ yehˬ ve aꞈ 900 baꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ.